Gyda thoriad gwawr y bore, o mor felys yw codi'n llef ar llafar ganu, canu mawl i ddim. Seiniad ar man y coedydd glod iddyn nhw mawr. Un ar gwynt ar môr iddfoli arglwydd nef a llawr. Dan adain dawel esmwydd cawsom felys hun. Yn ddianaf drwy'r hirnos cedwais ni bob un. Ar ein llwybrau heddiw eto ein tywysog bydd. Dduw a thad ein harglwydd Iesu, cadw ni drwy'r dydd. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch i chi am ymuno ni eto'r wythnos hon. Mae'r oedfa heddi yng ngofal Alun Charles, ysgrifennydd Capel y Priordy ym Manghaerfyrddin ac yn cael ei gynorthwyo gan Trefina Jones o Gapel Bancyfelin. Croeso i chi gyd a bendith ar yr addoliad. Distewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un y ger y llaw. Dewch blagwch ger ei fron, mewn dwfn barchedig frawr. Di bechod yw efe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, ond cylch lewer ychan grin. Felys ga sanctaidd dan, mawr ei ysblander fryd. Brawachus yw ein nerth, breswylydd mawr y berth. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, ond cylch lewer chandrin. Distewch cant mae nerth yr arglwyddior yn symud yn ein plith. Dawyn hiachau yn nawr, gweinyddau ras fel gwlyth. Fe glyw ein hegwan lef, trwy ddidderbyn i'w chef. Distewch cant mae nerth yr arglwyddior yn symud yn ein plith. Mae yna ddau ddarlleniad y bore yma, taw naill a'r llall o'r Testament Newydd. Mae'r Testament Newydd yn aml yn sôn am bwysigrwydd yr eglwys, fel y gwelwn yn ein darn cyntaf. Mae hefyd yn gorchymyn credinwyr i ddod at ei gilydd yn gyson i addoli gyda chredinwyr eraill, fel y gwelwn yn ein hail ddarn. Llythyr Paul at yr Effesiaid, pennod 1, adnod 15 i 20. Ers i mi glywed gyntaf am eich feddylondeb i'r arglwydd Iesu a'ch cariad at Cristnogion eraill, dydw i ddim wedi stopio diolch i Dduw amdanoch chi. Dwi'n cofio amdanoch chi bob tro dwi'n gweddio. Dwi'n gofyn i Dduw, tad bendigedig ein harglwydd Iesu Grist, roi'r ysbryd i chi eich goleio a'ch gwneud yn ddoeth, mwyn i chi ddod i'w adnabod yn well. Dwi'n gweddio y daw'r cwbl yn olau i chi. Dwi eisiau i chi ddod i weld yn glir a deall yn union beth ydy'r gobaith sydd ganddo ar eich cyfer, a gweld mor wych ydy'r lle bendigedig sydd ganddo i'w bobl. Dwi hefyd am i chi sylweddoli mor anhygoel ydy'r nerth sydd ar gael i ni sy'n credu. Dyma'r pŵer aruthrol wnaeth godi'r Meseia yn ôl yn fyw,
a'i osod i eistedd yn y sedd anrhydedd ar ochr dde Duw yn y byd nefol. Mae'n llawer uwch nag unrhyw un arall sy'n teyrnasu neu'n llywodraethu, ac unrhyw rym neu awdurdod arall sy'n bod. Does gan neb na dim deitl tebyg iddo, yn y byd yma na'r byd sydd i ddod. Mae Duw wedi rhoi popeth dan ei awdurdod. Mae wedi ei wneud yn ben ar y cwbl lles yr eglwys. Yr eglwys ydy ei gorff e. Mae'n llawn ohono fe sy'n llenwi'r bydysawd cyfan a'i bresenoldeb. Llythyr at yr Ebriaid, pennod 10, adnod 45 i 50. Felly, ffrindiau annwyl, gallwn bellach fynd i mewn i'r lle mwyaf sanctaidd yn y nefoedd, am fod gwaed Iesu wedi ei dywallt yn aberth. Dyma'r ffordd newydd sydd wedi ei hagor i ni drwy'r llen, am fod Iesu wedi aberthu ei gorff ei hun. Y ffordd i fywyd. Mae gynnon ni'r Meseia yn archofferiad gwych gydag awdurdod dros deulu Duw. Felly gadewch i ni glosio at Dduw gyda hyder didwyll a'i drystio fe'n llwyr. Mae'n cydwybod eog ni wedi ei glanhau drwy ei waed gael ei daenyllu arno ni, wedi'n golchi gyda dŵr glân. Felly gadewch i ni ddal gafael yn y gobaith dyn ni'n dweud sydd gynnon ni. Mae Duw yn siŵr o wneud beth mae wedi ei addo. A gadewch i ni feddwl am ffyrdd i annog ein gilydd i ddangos cariad a gwneud daioni. Mae'n bwysig ein bod yn dal ati i gyfarfod a'n gilydd. Mae rhai pobl wedi stopio gwneud hynny. Dylen ni annog a rhybuddion gilydd drwy'r adeg, yn arbennig am fod Iesu'n dod yn ôl i farnu yn fuan.
Beth am i ni aros am ychydig, gyda rhan o adnod 25 yn yn hael ddarlleniad yn y llythyr at yr Hebreaid. A dyma'r geiriau, mae'n bwysig yn bod yn dal ati i gyfarfod a'n gilydd. Rydyn ni gyd yn gwybod yn dda fod aelodaeth capeli ac eglwysi wedi gostwng yn sylweddol dros y blynyddoedd, ac yn arbennig felly yn ddiweddar. Dyw'r pandemig ddim wedi helpu o gwbl wrth gwrs. Ond mae'r gystyngiad mewn presenoldeb yn llawer uwch na'r gostyngiad mewn aelodaeth. Ac mae hyn yn awgrymu bod eglwysi a chapeli yn cael trafferth i ddenu hyd yn oed yr aelodau i ympresenoli mewn gwasanaethau. Beth sy'n cyfrif am hyn tybed? Mae'n ddibon amlwg fod diffyg trosglwyddo Cristnogaeth o un genhedlaeth i'r llall yn ffactor allweddol. Mewn cymhariaeth, mae'r trosglwyddo'n digwydd yn fwy effeithiol mewn Islam a Hindŵaeth. Mae yna rai am ryw reswm neu gilydd yn ymwrthod â Duw ac felly wedi gadael yr eglwys. Beth bynnag am hyn, mae'n wir dweud fod patrwm presenoli llawer o gredinwyr digon didwyll wedi newid. Mae un darn o ymchwil yn nodi 15 reswm pam nad yw'r Cristnogion hyn yn mynychu gwasanaethau capel neu eglwys bellach. Dyw data fel hyn ddim yn ateb cwestiynau o gwbl, ond maen nhw'n gallu codi cwestiynau a pheri i ni feddwl. Ond nid awgrym neu syniad da yn unig yw ympresenoli mewn eglwys neu gapel. Mae'n ewyllus Duw ar gyfer credinwyr. Medde'r Hebreaid, mae'n bwysig yn bod yn dal ati i gyfarfod a'n gilydd. Hyd yn oed yn yr eglwys fore roedd rhain llithro i arferion drwg o beidio a chwrdd a chredinwyr eraill. Ond nid dyna'r ffordd yn ôl awdur yr Hebreaid. Mae dod ynghyd i addoli, yr oedfa, y gyfeillach, yn elfen bwysig o'r bywyd Cristnogol. Wel, pam hynny, meddech chi? Gadewch i ni grynhoi rhai rhesymau. Yn y lle cyntaf, mae'r gyfeillach, y dod at yn gilydd, yn rhoi darlun o Dduw i ni. Mae pob un ohonom gyda'n gilydd yn dangos grasusau Duw i'r byd. Does yr un ohonom yn berffaith, rydyn ni gyd yn pechu, ond mae gan bob un ohonom bwrpas ar y ddaear hon, i ddangos agweddau ar Dduw i bob un o'n cwmpas. Mae pob un ohonom wedi derbyn rhoddion ysbrydol benodol. Pan ydyn ni'n dod ynghyd mewn addoliad, mae fel pe bai ni i gyd yn un yn amlygu Duw. Meddyliwch amdano fel teisen. Mae angen fflwr, siwgr, wyau, olew a mwy i wneud teisen. Bydd yr wyau fyth yn fflwr. Does yr un o'r cynhwysion hyn wrthynt ei hunain yn gwneud teisen. Eto, gyda'i gilydd, mae'r cynhwysion hyn yn gwneud teisen hyfryd. Ac felly mae hi, mewn cyfeillach, gyda'n gilydd, rydyn ni i gyd yn dangos gogoniant y Duw.
Yn ail, mae'r gyfeillach y dod ynghyd yn gwneud yn gryfach. Ble bynnag ydym yn ein ffydd ar daith bywyd, mae'r gyfeillach yn rhoi cryfder i ni. Mae bod yng nghwmni credinwyr eraill yn rhoi cyfle i ni ddysgu a thyfu yn ein ffydd. Mae'n dangos i ni pam ydyn ni'n credu, ac weithiau mae'n fwyd ardderchog i'n heneidiau. Mae hi bob amser yn dda i dreulio peth amser gyda'n gilydd mewn cyfeillach, gan fod Duw yn gallu'n gwneud yn gryfach. Meddyliwch, enghraifft, am fuddiannau gweddio gyda'n gilydd, fel cynulleidfa eglwys. Mae yna rym wrth weddio gyda'n gilydd. Nid bychanu pwysigrwydd gweri bersonol yw hyn o gwbl, ond gall cydweddio fod yn arbennig o gryf, gan ei fod yn galluogi i ymuno a chredinwyr eraill, a throi at Dduw ac erfyn am ei gymorth fel un corff. Yn drydydd, mae'r gyfeillach y dod at yn gilydd yn calanogi, yn symbolu. Rydyn ni gyd o bryd i'w gilydd yn teimlo'n ddigalon, boed hynny oherwydd colli un sy'n annwyl i ni, problemau ariannol, neu iechyd, neu hyd yn oed argyfwng ffydd. Os ydyn ni'n mynd yn rhy isel, mae'n gallu arwain at ddicter a theimlad o ddadrithiad â Duw. Ac mae'r amseroedd isel hyn yn rheswm pan mae'r gyfeillach yn bwysig. Mae treulio amser gyda chredinwyr eraill yn gallu'n codi ychydig. Mae credinwyr eraill yn gallu'n helpu i gadw golwg ar Dduw. Ac mae Duw yn gallu gweithio drwyddyn nhw i ddarparu beth sydd ei angen arnom mewn amseroedd tywyll. Mae'r dod ynghyd ag eraill yn gallu cynorthwyo'r broses o wella a'n hysgogi i symud ymlaen. Yn bedwerydd, mae'r gyfeillach y dod ynghyd yn hatgoffa ni nad ydyn ni wrth yn hunain. Dydyn ni ddim wrth yn hunain yn y byd hwn. Mae credinwyr ym mhob man. Mae'n rhyfeddol ble bynnag ydyn ni yn y byd, pam ydym yn cwrdd â chredinwyr eraill, rydym yn rhyw deimlo'n gartrefol. Dyna pam mae Duw wedi gwneud cyfeillachu mor bwysig. Mae eisiau ni ddod at yn gilydd, fel y byddwn yn gwybod bob amser nad ydyn ni wrth yn hunain. Ac yn bumed, mae'r gyfeillach y dod ynghyd yn helpu ni i dyfu. Mae dod ynghyd yn ffordd wych o helpu pob un ohono ni i dyfu yn ein ffydd. Mae darllen y Beibl a gweddio yn ffyrdd gwych i nesau at Dduw, ond mae gan bob un ohono ni wersi pwysig i'w trosglwyddo i'n gilydd. Mae Duw yn rhoi rhodd dysgu a thyfu i ni pan ddawn at yn gilydd mewn cyfeillach. Ac rydyn ni'n dangos i'n gilydd sut i fyw fel y mae Duw'n dymuno i ni wneud, a sut i gerdded ar hyd i lwybr. Medde'r Corinthiaid, pan fyddwch yn cyfarfod gyda'ch gilydd, mae gan bawb rhywbeth i'w rannu. Mae'n bwysig yn bod yn dal ati i gyfarfod a'n gilydd. Ystyr oedfa yw man yr oed, cyfarfod a'n gilydd
a chyfarfod â Duw. Cynulliad o addolwyr yn bennaf oll yw eglwys lwyddiannus, ym mha ffurf bynnag. Bywyd mewn cymdeithas yw'r bywyd Cristnogol. Cymdeithas â Duw yng Nghrist, a chymdeithas a'n cyd Gristnogion, a'n cyd ddynion. Mae'r berthynas hon â Christ yn creu perthynas newydd rhyngom a'n gilydd. Perthynas o gariad, o undeb, o rannu beichiau, o gydymdeimlo, cydlawenhau a chydaddoli. Ansawdd yn cymdeithas a'n gilydd a ddengis ansawdd ein perthynas â Christ. Ac mae yna obaith. Fe gyhoeddwyd yn ddiweddar adroddiad ar wefan deoniaeth Rhydychen yn seiliedig ar astudiaeth o bresenoldeb mewn eglwysi yng Nghaergaint, Caer, Guildford, Rhydychen a Leeds. Ac mae'r adroddiad yn dod i'r casgliad bod eglwysi sydd wedi aros ar-lein ac sydd heb dorri lawr ar ei gwasanaethau ers y pandemig yn llwyddo i gynnal lefelau presenoldeb da gweithaf pawb a phopeth. Fel y dywed y llythyr at yr Hebreaid, mae'n bwysig yn bod yn dal ati i gyfarfod a'n gilydd. Ie, heddiw mwyn yfori. Cymer arglwydd feini oesi i'w chysegri oll i ti. Cymer fy munudau fod fydd yn llifo dy glod. Cymer dif yn wylo'n rhodd, fydd i'w wnaeth i'r wrth dyfodd. Cymer i o'r fy wneud roed i, gwna hwy'n weddau dder o ti. Cymer dif y llais yn lan, am fy mrenin boed fy nghan. Cymer fy ngwefusau, llanw hwynt a ddeiriau di. Cymer fair ar das i ddim, min i fynw natal dim. Cymer fy nghyneddfaen llawn, i ddwasanaeth tro bob dawn. Cymer mwy fe wyllus i, gwna hi ni'n ar eiddo ti. Cymer i ti'r galon hon, yn o'r seddfainc dan fy mron. Cymer fy serchiadau o'r, wrth dy draed rwy'n bwrw stor. Cymer arglwydd, cymer fi, byth yn unig oll i ti.
Gweddiwn. Molwn dy enw o Dduw, am ei ti weithredu trwy dy eglwys a thrwy gymdeithas dy bobl ym mhob oes a chenhedlaeth. Diolchwn i ti am ein galw'n unau i fod yn ddilynwyr i Iesu, yn un cymundeb ysbrydol, yn gorff Crist ac yn deulu'r ffydd. Diolchwn i ti ein tad am y fraint gyfoethog o berthyn i eglwys Iesu Grist. Helpa ni werthfawrogi'r fraint ac i werthfawrogi hefyd ein heglwys leol a'r gymuned fyd-eang o Gristnogion. Diolchwn am ddylanwad eglwys arno ni, am yr rhai fy'n esiamplu ni, a'n tywysodd i werthfawrogi y wyrgylch dy di ac a'n harweiniodd i adnabod y gariad yn Iesu Grist. I ni'n dod gyda fron y bore yma'n tad yn llawn diolch. I ni'n arbennig o ddiolchgar am y cyfle a gawn i ddod at ein gilydd mewn un man i dyddoli di. A hynny'n ein galluogi i ddangos ein cariad at ein gilydd a thyfu gyda'n gilydd yn dy enw di. Atgoffa'n calonnau yn tad ba mor dda yw'r teimlad o ddod ynghyd fel hyn yn dy enw. Atgoffa ni ein tad sut y gallwn ni gael ein hysbrydoli wrth addoli yng nghwmni credinwyr eraill. Diolchwn mai mewn addoliad y dei di a'n unen un. Diolch am y darlun o'r eglwys fel corff Iesu. Diolch ein bod yn aelodau i Grist a bod i bob aelod ei le a'i waith yn dy eglwys di, pa mor ddi nod bynnag y bo. Helpa ni barhau i gweinidogaeth Iesu yn y byd yn ogystal â'r betws yn ein dyddiau ni. Gwna ni'n fwy ffyddlon i Grist yn ein byw. Gwna ni'n fwy tebyg iddo. Helpa ni allu byw'n llawnach, yn ffyddlonach ac yn helaethach fel plant i ti. Helpa ni beidio rhoi'r gorau iddi, ond i ddyfal barhau bob amser. Helpa ni fod yn bobl sy'n annog eraill i ddal ati, mor anodd yw pethau weithiau. Diolchwn hefyd nad wyt ti byth yn rhoi'r gorau o falu amdano ni. Gweddiwn yn arbennig heddi dros bob man yn y byd sydd angen i achad, heddwch, cyfiawnder a chydraddoldeb, a thros rannu'n gyfartal adnoddau'r ddeiar. Gwna ni'n gyfrifon yn ein stiwardiaeth o dy fyd, gan barchu popeth hardd ac ymdrechu gadw'n hymgylchfyd heb i amharu. Ar bore hwn ein tad, meddyliwn am bawb yn ein byd sy'n dioddef oherwydd trais a ryfel, am bawb sy'n anhwylus a phob teulu ym mhob man sy'n galaru'r dyddiau hyn. Diolch i ti am dy fab Iesu, am ei ffordd o fyw a'i esiamplu bob un ohono ni. A chymorth ni fod yn Grist i bawb mae bywydau yn ein cyffwrdd, i weld eraill fel y gwelodd Iesu hwy, gyda llygau tosturiol, i wrando fel y gwrandawodd Iesu ar gri calonnau'r ysig ac ar fyd sionedig, i wasanaethu eraill fel Iesu heb unrhyw amodau, i gyffwrdd eraill fel Iesu gyda gobaith. Diolchwn ein tad y fod wrth law o hyd i wrando cri ac i ymgeleddu pawb ble bynnag y bwnt. Yng ngrym d'ysbryd glân, ymwelad eglwys a gwna hi'n gymdeithas gref, yn dyst ffyddlon ac yn deulu Duw, a phar i'n unaid y wasanaethu drwyddi holl ddyddiau'n hoes. Gadewch i ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Bero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddyiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Diolch arbennig i Ali yn y Marwain yr Oedfa ac i Trefina mi chymorth. Tan y sil nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.